23rd August 1984 nishimi TTAADC chengjagai phaika chini samung angkha chini hani borok rokni hukumu mukumuno kuchugoti shawui hayungni beskango shini mungrenani chini katal achai songni bagai lama kaham senamai borokno reng kahamni shepruwi thangmungni bakhaktei kuchugo kasarui telangnani chini borok rokno shep kaham ruwi sak chukchak khlaiei do pharak hrnani thanglai shuthani tei sakhamni shep kaham rnani tei obo hai kabangma samung rokno tangai kuchugo telang thangnani bagai TTAADC songchajakha जों शुरुआव चीनी बरक रकनी बागै ताई तिनी नियो कथार सालो जों चीनी दफा हामक्राइनि बागै तै वाइसा समाय तांलाय फिरो हामबाय।